Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Zedi le 18 Zanvye 2024. Parey labitid, nou vwar bann pwen prensipal sa bilten pour konmanse. Prezidan Wavel Ramkalawan i rankontre fanmir sa trwa peser Takamaka ki ti perdi lo lanmer tar lannen pase. Travay pour redevlop Lil Long i ekspekte konmanse sa lannen, la ki gouvernman in pas bay avek en nouvo envestiser pour devlop sa zil. Apartir Lendi prosen, bann pti biznes ki'n ganny afekte avek leksplozyon 7 Desanm e ki zot turnover pa desot 2 milyon roupi, i kapab fer laplikasyon pour en loan avek Labank Devlopman. Bann detay sa bilten aprezan. Ozordi apremidi, Prezidan Wavel Ramkalawan in fer en rankont avek manm fanmir sa trwa peser sorti Takamaka ki'n ganny deklare perdi lo lanmer depi le 16 Novanm lannen pase. Sa i fanmir David Suzette, Hansley Denis e Steve Buka. Vis Prezidan Ahmed Afif in akonpanny Prezidan Ramkalawan lo sa vizit. Osi prezan pour sa rankont, ti MNA Takamaka Terence Mondon, Mazor Hans Radegonde sorti kot Gard Lakot, Asistan Komisyoner Lapolis, ACP Antoine Denous, Ladministrater Distrik Takamaka Cynthia Hariba, reprezantan SCAA Dominique Savy, manm kominote Takamaka, osi byen ki bann zofisye ki enplike direkteman avek sa ka. Sa rankont ki'n fer dan Sant Kominoter Takamaka in en loportinite pour Prezidan avek son delegasyon partaz en apersi konpreansiv lo sa loperasyon resers e sovtaz pour sa trwa peser ki'n ale pour en peryod 11 zour. Sa bann fanmir in osi ganny detay lo ki mannyer keksoz i ete pour lemoman lo lanket ki pe fer dan sa ka. Bann manm fanmir ki ti la in kapab angaz dan bann diskisyon direk avek Prezidan e osi kapab ganny larepons pour zot bann kestyon e okenn size ki zot in bezwen lasistans avek. Swivan sa rankont, lo lapar bann fanmir ki ti prezan, Bernard Denis, frer Hansley Denis, in eksprim zot lapresyasyon anver Prezidan e bann zofisye ki'n la pour fer sa letan pour rankontre zot, pour tou bann zefor ki zot in fer pandan loperasyon resers e sipor ki zot pe kontinyen donnen pandan sa moman difisil. Al Sharqiya Holding, en lakonpannyen baze Emirat Arab Ini, i sa nouvo envestiser ki gouvernman in pas bay avek pour devlop Lil Long. Se Vis Prezidan Larepiblik Ahmed Afif ki'n fer sa lanons bomaten dan en konferans lapres lo bann desizyon ki Konsey Minis ti pran yer dan zot rankont. Dapre Vis Prezidan Afif, sa linisyativ pour devlop Lil Long ti konmanse an 2005, me sa pa'n zanmen realize akoz sa ansyen envestiser, Polus Investment, in rankontre plizyer defi. Depi 1980 ziska 2005, Lil Long ti okipe avek bann prizonnyen e osi travayer divizyon prizon sa letan. Me boner 2006, dernyen group prizonnyen ti kit sa zil e al fini zot santans dan prizon Montagne Posée, apre ki gouvernman sa lepok ti'n sinyen en lagreman avek en lakonpannyen apele Polus Investment pour redevlop sa zil. 18 an pli tar, sa zil in preski ganny abandonnen, kot napa preski ditou devlopman ki'n ganny fer. E sa letan, ler gouvernman ti sinyen avek zot, i ti tonm dakor lo en sonm ki mon konpran ti 3.8 milyon dolar, ki ti ganny peye davans pour en peryod 45 an ou 49 an pour konmanse. E zot ti ganny en dele letan pour zot enplimant sa proze, 30 mwan. Savedir ti sipoze fini dan 2007, 2008. Pour plizyer rezon, zanmen proze in nobou konplete a tan. E menm ler ti'n ariv 2010, 5 an apre ki lakor ti'n ganny sinyen, zot ti'n konmans serten travay atraver kontrakter isi, ti'n mobilize, zot pa ti reisi fini. Lannen pase, nou dir ek zot pour dir sa pe trennen e nou pou bezwen rod en solisyon ki pou marse pour zot e ki pou marse pour gouvernman Sesel e pep Seselwa. Apre plizyer diskisyon ant gouvernman ek Polus lo ki pou arive avek Lil Long, lannen pase gouvernman atraver Biro Lenvestisman SIB ti ouver en lekspresyon lentere pour ganny nouvo envestiser ki enterese pour devlop sa zil. Dapre Vis Prezidan Afif, ti annan kat envestiser ki ti montre lentere, dan ki enn ti Seselwa. Polus ti met devan gouvernman ki li, pour li retir sa ki apel en charge kot lanrezistreman, biro lanrezistreman lo sa later, parski se li ki annan en bay, e li dir nou kondisyon pour li tir sa charge kot lanrezistreman pour fer sa later retourn lo gouvernman, se ki i ti annan serten kou ki li in envestir e in finanse, e sa bann kou son finansye pou bezwen ganny peye pour li kapab larg sa. Parski zot ti'n preski napa larzan. E alor, se la kot nou'n negosye e nou ti tonm lo en sonm ki 12 milyon dolar. Me anmenmtan, gouvernman Sesel pa ti dan en pozisyon pour pey 12 milyon dolar an servan larzan taxpayers. E alor, nou ti tonm lo en laranzman konm swivan. Kot nou, nou dir, be dan sa ka, vi ki annan de trwa envestiser ki ti enterese pour devlop sa zil, apard Polus, nou envit zot pour zot vin devan e nou a met kondisyon devan zot. Pour ou kapab pran en lease lo sa later, i annan 12 milyon ki ou pou bezwen pey direkteman avek Polus, e answit avek nou, ou pou bezwen pey en sonm konman en nouvo lease pour ou pran sa later. E nou ti envit, sa letan ti annan kat envestiser ki ti enterese. E nou ti met en pri rezerv 20 milyon dolar. E nou ti dir nenport dimoun ki anvi met sa pri rezerv ou menm plis, nou pare pour nou konsider zot lof pour ganny bay pour Lil Long. Al Shakia Holding i sa lakonpannyen ki gouvernman in swazir pour pas bay avek pour devlop Lil Long. Dapre Vis Prezidan Afif, gouvernman i an se moman pe finaliz lagreman bay avek sa lakonpannyen. Nou ti swazir sennla ki'n met 23 milyon dolar. E lafason i ganny fer, se ki en porsyon, 12, i al direk pour pey Polus, ki ti envestiser ki ti la depi premye zour. E alor i reste 11 milyon dolar ki larzan direk reveni pour gouvernman Sesel. E se la kot nou ete ozordi. Sitiasyon se, e mon annan plezir pour dir zot ki ozordi Lil Long i lo non gouvernman Sesel. I pa lo non personn. Nou pe finaliz sa lagreman bay an se moman. E enn fwa sa, nou ekspekte ki sa mwan oubyen lot mwan, sa i a ganny finalize, negosye. E enn fwa sa in ganny fer, zot sinyen, e nou sinyen, e answit zot annan 9 mwan pour zot prezant en plan kot Lotorite Planning pour zot devlopman. E answit, apre ki zot in ganny laprouvasyon, nou ekspekte ki dan en peryod 2 an, zot kapab enplimant zot proze. E petet boner lannen prosenn, enn fwa plan in fini ganny aprouve, nou a war lenvestisman konmans ganny mete lo zil. Vis Prezidan Afif i dir ki dirasyon sa bay pour Lil Long pour 99 an. E Al Shakia Holding i annan plan devlop en nouvo lotel lo sa zil. Touzour kot i konsern bann desizyon ki Konsey Minis in pran, Vis Prezidan Afif i dir ki byento pou annan en nouvo regilasyon pour bann byen virtyel, sa ki an Angle i apel virtual assets. Sa regilasyon pou osi kouver bann lakonpannyen ki ofer sa kalite servis dan pei. Dapre Vis Prezidan Afif, sa regilasyon i enn ki neseser pour ede ankouraz plis inovasyon dan sa sekter e anmenmtan redwir risk bann krim finansyel akoz dimoun pe mal servi sa servis. Enn bann keksoz se pas en lalwa ki apel Virtual Asset Service Providers Act, ki permet ki prezan ou annan en lankadreman kler, legal, ki donn en license tou bann dimoun ki kapab fer sa bann kalite tranzaksyon. Alor, sa ki nou'n ganny prezante avek yer, se bann propozisyon anba sa lalwa pour annan bann regilasyon ki pou kontrol, par egzanp, ki mannyer sa rezim licensing pou ganny sipervize, lekel, ki kalite dimoun ki pou ganny license anba la. Par egzanp, bann rekomandasyon ki zot pe propoze, se ki ou pa kapab annan en dimoun tousel ki li i ganny license pou fer sa. Ou bezwen vin konman en lakonpannyen. Swa en lakonpannyen lokal, ou bezwen en board, ou bezwen montre sibstans isi Sesel, ou bezwen montre pou dir ou baze Sesel, ou annan en biro Sesel, ou anploy dimoun, e dimoun ki kalifye. E se sa bann keksoz ki ranforsi lafason kontrol sa aktivite. Answit, zot met bann aktivite ki ou kapab permet zot ofer, par egzanp, zot in dir pou annan bann prodwi, virtual asset wallet provider, savedir ou provide en wallet elektronik, ou kapab fer virtual asset exchange, ou kapab fer license en asset broker, ou kapab license sa ki apel en investment provider. Sa i permet anba nou lalwa. Apre, zot in liste serten keksoz ki pa permet. Par egzanp, payment service providers, mining, mixers, validators. Sa bann term teknik, selman i annan serten keksoz ki dan sa laliny biznes ou pa fer isi akoz petet napa fason kontrol li. E nou, nou pa anvi antre dan bann keksoz ki nou pa kapab kontrole, apre nou zirisdiksyon i ganny blanmen. Byento bann pti biznes dan Providence ek Petit Paris ki'n ganny afekte avek sa leksplozyon le 7 Desanm lannen pase pou kapab fer laplikasyon pour en loan spesyal. Gouvernman pe ofer sa loan atraver Labank Devlopman pour ed sa bann pti biznes ki'n ganny afekte kapab refer e retourn zot loperasyon normal. Pti a pti, bann biznes dan zone endistriyel Providence i konmans repran zot biznes normal, malgre tou bann defi apre sa leksplozyon le 7 Desanm lannen pase. Bokou pe sey zot mye pour sa arive. Minister pour Lenvestisman, Lantreprenarya ek Lendistri, ansanm avek son bann partner, in dir ki zot in reste angaze avek bann biznes pour ki zot ganny en bon apersi lo kwa vreman ki zot bezwen pour ki biznes i retourn normal. Minis Devika Vidot i dir ki bann biznes i pozitiv e ki zot pare pour rekonmanse. Nou kontan pour fer resorti ki annan, dan bokou lenstans, i annan bokou biznes ki'n kapab rekonmans loperasyon dan en fason tre vit. Zot in kapab fer reparasyon neseser, ouswa i annan bann ki zot in ganny afekte en pti pe plis, zot in kapab vwar bann fason alternativ pour zot kapab kontinyen ofer servis. So nou vreman ankouraze par lafason ki bann biznes in reazir, in vreman demontre rezilyans. Lo nou kote, konman minister, konman gouvernman, nou commend en kantite sa bann biznes. Apre bann diskisyon ki zot in annan, gouvernman in deside pour ofer bann pti biznes en loan san lentere pour ed zot. I pou en fasilite loan ki up to, nou pe cap li 100 000 roupi, e interest free. So nou pa pou sarz lentere lo sa fasilite. E be administre par Labank Devlopman, DBS. Repeyman, nou pe donn en peryod gras 12 mwan, me nou ekspekte ki apre son 13yenm mwan pour li konmans repeye pour en peryod maksimonm 36 mwan. Savedir an tou letan ou regarde, i pran 4 an, 12 mwan peryod gras e apre repeyman 36 mwan. Nou pe donn li akoz pour bann biznes kapab ranplas zot bann lekipman, ouswa zot bann stok, ouswa bann reparasyon miner lo zot landrwa kot zot ti pe sitiye, ouswa bann kou operasyonnel parey saler ouswa rental. So sa enn de legzanp ki kekfwa letan zot pou fer zot aplikasyon, pour zot kapab demontre ki purpose pour zot aplikasyon ki zot pou fer. E en kriter se pour fer sir ki zot turnover i pa plis ki 2 milyon, savedir less than 2 million Seychelles rupee. E nou pe regard zot turnover pour lannen 2022, letan nou pe fer nou assessment. E bann biznes ki kapab apply, se bann ki ti dan vicinity CCL lensidan, e osi bann ki'n ganny afekte avek sa lensidan. E osi en keksoz ki nou mete pour fer sir ki sa biznes i tax compliant. Savedir nou pou fer zot soumet zot latest tax clearance certificate, ouswa any lodgement pour lannen 2021 avek lannen 2022 ki zot in fer. Sa bann pti biznes ki'n ganny afekte pou kapab fer zot laplikasyon apartir Lendi le 22 Zanvye atraver sit web Labank Devlopman, e sa pou le sel fason pour fer laplikasyon. Bann biznes ki pou bezwen led pour fer sa pou kapab kontakte Lazans Lantrepriz SA. Menm si gouvernman in deside pour pa met okenn lentere lo sa loan, ki vedir ki sak biznes ki pran sa loan pou rann zis sa larzan ki'n prete, gouvernman pe met serten mezir an plas pour fer sir ki annan repeyman. Pou annan en application fee 100 roupi ki pou ganny retire lo sa loan. Me osi nou konnen akoz pour sa kategori scheme ki nou pe met an plas, par egzanp, letan ou regarde konpare avek the previous one, nou pe demann en guarantor ouswa en sekirite alternative ki nou pe mete. Akoz nou'n entrodwir sa pour premye fwa konpare avek sa enn, nou'n regarde avek menm striktir ki nou ti met an plas dan letan COVID, nou'n vwar ki i annan, ozordi dimoun pa pe repey sa loan. E letan nou regarde statistics in demontre ki NPL, sa fasilite ki nou ti entrodwir dan letan COVID, i almost 25%. So, se pour sa rezon nou pe vin avek sa nouvo guarantor ki nou pe demande pour letan zot pe fer aplikasyon ki zot annan, ouswa zot annan sekirite. E sekirite parey bann opsyon ki nou ti pe dir, par egzanp, si zot transpor, zot napa okenn ki lavaler apepre 125% sa fasilite ki zot pe pran, zot kapab servi sa konman zot sekirite, konman en pledge. Gouvernman i ankor pe travay lo lafason ki pou kapab ed bann pli gro biznes e i ekspekte devwal son plan byento. Sa semenn, lavant dan bann laboutik ki vann bann materyo edikasyonnel in plis ki labitid, kot bokou paran e zanfan in konmans aste zot bann zafer pour sa nouvo trimes lekol ki pou konmanse byento. E zisteman, larantre pour bann lekol Leta i konmanse semenn prosenn. Parey labitid, bolpenn, kaye, liv, file, pencil case e sak i parmi diferan lekipman lekol ki paran e zanfan i fer li en devwar pour aste pour konmans sa nouvo trimes lekol ki pe vini. I annan paran ki vwar zot depans i bokou plis ki avan e i annan zanfan parey Emily Nisette ki dir i annan keksoz ki zot in vwar i bon marse. Mon war bann sak i zoli. So far mon war sa enn pli zoli ki dan lezot laboutik. Apre i pli bon marse, i annan laboutik i en pe tro ser. Sa enn ki la i pli bon. Ki bann lezot keksoz ou pe aste apar sa? Parey kaye, soulye, bann keksoz lekol, bann zafer sak. Ki lekol ou sorti? Anse Boileau. Mon pe al S4. Ou eksite pour konmanse? Non. Akoz? I tough? En pe, wi. Travayer bann diferan laboutik parey Cosmorama e Champagne Tong i dir zot satisfe avek lavant, vi ki annan bokou kliyan ki pe vini, espesyalman zanfan. Sakenn dimoun pe fer zot prop depans a zot fason, me selman, so far mon war bann dimoun pe eseye. Kanmenm la i pa fasil, si mon war zot pe fer zot, sa ki zot annan pour zot aste, zot pe aste pour zot zanfan. Nou ganny bokou kliyan dan nou laboutik. Nou byen kontan pour resevwar zot bon servis. E nou pe la, nou pe fer lavant pour sak lekol, stationeries, bann zafer kaye, bolpenn. Me nou kontan pour servi zot. Wi. La parey sa, i pe aste son sak lekol. Nou annan bon servis, nou pe swazir son zoli sak. So, i la pe servi tou. I ti osi annan travayer dan biznes ki koud e vann iniform pour lekol ki'n vwar bokou kliyan, tel konman SS Tailoring and Uniform Shop kot Divaz Complex. Isi kot SS Tailoring ek Uniform Shop, lavant pe al vreman byen. Sirtou semenn pase nou'n vreman, vreman bizi. Epi nou met nou servis a laoter. Alongside nou servis iniform, nou osi fer bann lazistaz. Si ou bezwen fer en pti pe pli long oubyen fer en pti pe pli kourt, nou aziste deswit, nou fer nou bann kliyan gannyen. Apre nou osi fer en sel fikse, nou met zot pos, nou fer sir nou bann kliyan i satisfe at the end of the day. Pour fasilit sa servis, nou'n met bann primer, lakres, i deor lo latab, zis pour nou kapab annan en pti pe kontrol lo lakantite kliyan ki antre dan laboutik, akoz nou vreman, vreman plen. Apre, anndan dan laboutik, nou pe konsantre plizoumwen lo secondary avek post-secondary pour lemoman. Mon kapab dir ou, par zour, nou kapab ganny nou sote en 400 a 500 kliyan par zour. La mon, actually, mon fek antre, mon pe vin rod iniform mon garson pour ozordi, wi. Tou iniform mon zanfan, usually, bann ki'n fini S5, apre mon annan enn la dan S3, mon vin rod la. Mon vreman satisfe. Usually, i deza annan iniform, so mon zanfan, ler i dir, o, premye zour larantre, zot anvi santi zot look nice, so konman en paran, ou fer zefor pour fer sa pour zot, pour fer zot happy. Parey mon'n dir, larantre dan lekol piblik i konmanse sa Lendi ki vini, Lendi le 22 Zanvye, larantre pour zanfan premye ek dezyenm lannen lakres, zanfan P2 ziska P6. Etidyan premye lannen segonder pou osi konmans Lendi prosen, sa i S1. Mardi le 23 Zanvye, larantre pour zanfan P1 e segonder, S2, S3, S4 e S5. Ed zanfan fer pli byen, pa zis akademikman dan serten size kot zot annan serten febles, me osi dan lezot size ki pa akademik, e amelyor fasilite kot lekol. Sa i serten lobzektif ki bann direkter lekol in dir zot pou travay lo la sa lannen. Nou lekip ti pas dan serten lekol dan Sant ek Nor Mahé, kot nou'n koz avek sa bann direkter pour konn en pe zot plan travay. Apartir semenn prosenn dan sa mwan Zanvye, i pou larantre lekol. An preparasyon pour sa, bann ansenyan kot bann lekol, parey kot lekol Perseverance Primer e kot lekol segonder Rivière Anglaise, i ordinèrman rankontre pour koz en pe lo zot plan travay pour sa nouvo lannen e nouvo trimes. Direkter lekol segonder Rivière Anglaise, Steve Hoareau, i dir ki disiplin i nepli en problenm e la plan pour sa lannen se amelyor serten fasilite kot lekol pour donn plis konfor bann etidyan. Major achievement pour lekol English River pandan sa bann dernyen 5 an, se amelyorasyon dan disiplin nou bann etidyan. Nou'n fer ki keksoz i anba kontrol, ki nou ganny korperasyon paran, e nou annan bann striktir an plas ki fer sir disiplin i nimero 1 e i pou reste. I pou reste ki nou en lekol ki zot atann nou pour keksoz pozitiv, me pa pour bann bagar oubyen lager, bann keksoz ki nou pa anvi tande lo medya. Sa lannen, lekol English River in ganny li 1.5 milyon an plis dan son bidze. E si sa proze, enn nou bann proze ki nou annan en pe letan, se ki nou reorganiz nou dining room. Nou ti le fer li lo en standar kot nou promot healthy eating. So nou panse ki nou pou zwenn avek nou council, avek nou PTA, avek nou bann partners, nou plan in fini fer. Prezan nou pou gete ki mannyer nou pou lobby pour nou ganny en dimoun, en kontrakter pour kapab reorganiz nou lekol. Akoz ki nou anvi fer, nou le improve, amelyor nou bann servis ki nou donn nou bann etidyan. E letan ou improve ou bann servis, bann etidyan i santi li pli ere, i pli happy dan lekol, i vin pli conducive, e definitivman dan laklas nou ekspekte ki sa i improve laprantisaz. Msye Hoareau i osi dir en lot zot plan pour sa lannen, se entrodwir plis teknolozi dan laprantisaz. Par egzanp, nou fer sir ki nou multimedia rooms, si ti posib, tou nou laklas nou annan en televizyon, nou annan speakers, ki sa bann keksoz ki anmenn teknolozi pli pre avek zanfan, ki fer zot pli enterese dan laprantisaz. Nou annan en pe, nou annan, par egzanp, nou annan senk level, tou sak level nou annan sa bann lekipman. E nide se expand en pti pe. I annan serten lab ki nou annan, serten laklas ki nou annan, me nide se expand sa, se anmenn sa bann teknolozi. Nou'n ganny internet, pour le moman, tou nou bann teachers i ganny, nou annan nouvo internet services ki la i mars pli byen. Par egzanp, nou kapab servi YouTube dan laklas, nou kapab pe servi. Me selman la defi la se fer sir ki nou bann etidyan prezan osi zot ganny akse avek internet pour kapab servi. Pour lekol segonder Mont Fleuri, sa lekol i anvi asire ki sa lannen i napa gran lenteripsyon dan laprantisaz e ki zanfan i kapab devlop zot abilite dan diferan fason, pa zis akademikman. Parey tou lekol, nou annan en pti pe mankman staff. So, kan nou pe travay lo nou bann defi, nou pe rod fason pli fasil pour nou kapab ankadre bann zanfan, rod fason ki nou kapab share teachers pour fer sir ki tou laklas i ganny kouver. At least zot ganny en pe size akademik, parey annan laklas ou pou trouve zot pou napa en sel teacher, zot pou annan kekfwa de teacher ki antre, zis pour fer sir tou zanfan i kapab ganny leson, ganny ankadre. Sa en pti pe nou plan, letan nou pe regarde pour nou gete. Apre, parey tou lekol, attainment, rezilta osi i zwe en rol. So, letan nou pe koz en pe lo bann keksoz ki nou pe fer, nou pa pe get zis akademik nou. Nou pe get li an zeneral an tou. Nou pe fer sir sa lannen, letan nou pe regarde, nou pe selebre achievement dan tou sort kalite fason. So, sa en keksoz ki nou, nou pe fer kot lekol nou. Achievement dan tou sort fason, eksplik mwan en pti pe plis konmsa. Parey dan lekol, nou dir nou pe fer for akademik. Akademik, wi, i enportan. Me selman ou konnen kot lekol, pa tou zanfan ki for akademik. Nou pe get en pe dan sports, nou pe get en pe dan kiltir, nou pe get en pe dan bann lezot aktivite ankor ki bann zanfan i kapab fer. Pour lekol primer Beau Vallon e Perseverance, enn bann defi ki zot dir zot pe al travay lo la sa lannen, se amelyor performans bann zelev dan bann size ki zot en pe feb ladan, sirtou matematik ek Angle. Nou bezwen al in depth, al investigate en pti pe plis kwa ki pe fer zanfan pa arive perform a la oter dan sa de nivo, dan sa de size spesifik. So, ansanm avek mon team, ok, nou pou bezwen al vwar bann diferan keksoz ki nou bezwen fer pour nou fer rezilta mont pli byen. En pe nou bann defi, nou bann etidyan, nou annan en pe nou bann zelev, zot, parey nou kapab dir, bann non-readers. E nou pe esey targete, nou pe esey travay lo en plan ki mannyer nou kapab seye pour nou kapab improve en pe lo sa domenn. Konmsi ki nou bann zanfan, zot pa zis lir, me zot ava lir pour zot konpran ki zot pe lir. Pandan sa nouvo trimes e nouvo lannen lekol, enn bann defi ki bann lekol primer pe fer fas avek i konsern bann supply teacher. En supply teacher i en ansenyan ki ansenny en laklas ler sa ansenyan labitid i absan. Direkter de lekol primer, Beau Vallon ek Perseverance, in dir lefet ki sa bann ansenyan pe ganny demande pour swiv bann formasyon pour ganny diplonm pour zot kapab avanse dan zot karyer, zot lekol pe fer tou pour asire ki laprantisaz pa ganny afekte. I annan bann lorganizasyon ki ganny fer o nivo lekol, letan sa bann dimoun i sorti pour zot al fer zot training. I annan bann dimoun deryer ki pran laklas pour fer kontinyen teaching dan laklas. Laklas pa reste tousel. I annan bann lorganizasyon ki ganny fer pour donn sans sa bann dimoun, akoz zot al, mostly zot al en demi zournen oubyen pour al en zournen. Be bann lorganizasyon pou ganny fer pour teaching ongoing dan laklas. Ok, akoz zot pou bezwen sa bann training. Zot pou bezwen kontinyen sa bann training pour zot avans pli devan. Ler sa bann teacher i ale, lekol entern, nou sey aranze pour nou kapab gete ki mannyer nou kapab kouver sa bann lenstans. E bokou defwa nou bezwen tap lo laport bann lezot, e nou osi dan lekol, kantmenm management and all, nou bezwen intervene pour nou kapab fer sir ki pa pe manke. I pa fasil, me selman nou enternman nou bezwen organize, planifye e fer sir ki nou kapab ariv sa nivo. Menm nou menm ganny led, parey dan lepase avek serten paran ouswa council i ed nou lo sa kote. Nou vreman ganny led, nou pa kapab tro konplent lo la. Me selman i annan bann difikilte ki vini, me selman nou sey fer nou mye pour nou kapab kouver pour bann zanfan pa tro perdi. En supply teacher ki SBC in koz avek atraver telefonn e ki nou le reste anonim, in byen akeyir sa mezir, lefet ki dir i pa pe perdi nanryen. En kote mon war li en bon keksoz, saler reste parey, asistans, nou kontinyen pran laklas, nou pou ganny sa 1000 roupi, parey zot in dir nou, pour lapenn nou pou pran sa laklas, kot la nou pou kontinyen mars avek nou benefis. Prezan nou tou, ler mon ki ti annan bann ti demann li, be ki diferans i annan, pour mon sorti dan lekol pour al fer sa, ouswa pour mon reste dan lekol, kontinyen parey nou ti pe fer. I dir mwan napa diferans, ou pou ganny menm sertifika, menm keksoz, menm benefis. Mon dir, be, I might as well kontinyen avek sorti tou le mardi, zedi, al fer sa leson, dan plas pour mon sorti net dan lekol, mon perdi tou keksoz. E la, laplipar mon bann koleg ti dakor pour zot osi kontinyen al dan de zour par semenn, sorti dan lekol. Touzour dan domenn ledikasyon, bann etidyan lekol segonder ki ti'n fer legzanmen nasyonal S5, DELF skoler e IGCSE Cambridge an Oktob e Novanm lannen pase, i kapab al kolekte zot rezilta kot zot lekol respektif demen, Vandredi le 19 Zilyet. Minister Ledikasyon in dir dan en kominike ki sa pou fer, sa distribisyon bann rezilta pou fer apartir 9er bomaten ziska midi edmi. Annou vwar lezot size dan bilten aprezan. Ozordi, Legliz Katolik e Kongregasyon bann Leser Kouvan Sen Joseph de Cluny in rann dernyen omaz Ser Josephine. Sa lannen, Ser Josephine ti pou selebre 75 an depi ki i pe deservi legliz. Servis fineray Mère Josephine ti enn antoure avek fanmir, zanmi e kongregasyon Leser Kouvan Sen Joseph de Cluny. Se Monsenyer Alain Harel, ansanm avek bann lezot pret sorti dan diferan parwas e osi Dyak Christian Toulon ki ti prezid sa seremoni lanterman. Zot ti tras parkour Mère Josephine konman enn ranpli avek lazwa e bokou leksperyans. I ti souvan pas son letan kot ansyen prizon Lil Long, plizoumwen dan Vandredi, kot i ti fer lapriyer ek bann prizonnyen pour prepar zot pour lanmes ouswa avan okenn selebrasyon. I ti osi al fer bann vizit routin trwa fwa par zour kot lopital Sesel pour al anmenn lakominyon pour bann pasyan. Per Loni Adrien ti dir ki Mère Josephine, ki ti sorti Anse Royale, ti atase avek legliz e devoue son lavi pour travay pour levanzelizasyon. Sœur Joséphine, dans le plus profond de son être, si profondément attachée à la vie religieuse, au charisme de son congrégation. Son grand tracas, c'était l'enseignement de la foi envers la jeunesse, bann zenn. Il toujours exprime son tracas pour l'évangélisation, pour la formation bann zenn, bann zanfan, la préparation de l'avenir. Sœur Joséphine in travay avek mwan dan la katéchèz pandan kantite lannen. E mon war li touzour devoue, touzour zenerez. Apre en lavi ris, in rod Senyer sak zour son lavi, in travay pour son wayom, in temwanny son lamour e sa mizerikord, in anmenn son kontribisyon dan en fason enb e efase pour batir isi-ba en monn meyer. Maintenant, Sœur Joséphine arrive vers le but et nous confier son âme au repos dans l'amour de Dieu, dans l'attente joyeuse de la résurrection finale au dernier jour. Monsenyer Alain Harel in dir ki Mère Josephine ti en dimoun egzanpler e ranpli avek bokou joie de vivre e ki remersye kominote relizyez, bann leser pour sipor ki zot in donnen. E lo son kote, leser kongregasyon Sen Joseph de Cluny, Mère Mary, ti fer rapel parkour Mère Josephine. I dir ki Mère Josephine li menm ki'n ekrir son zistwar. She says she was at school with the Cluny sisters and Sister Anselma was one of her teachers. When still young, she learned to play the harmonium and she used to play in church to help with the singing. She held the belief that her decision to join the sisters was based on her attraction to their way of life, and at the age of 16, she left home to join the congregation on the 8th of December 1946, entering the novitiate in Victoria and received the habit on the 4th of September 1947, when she received the name Sister Josephine du Saint-Cœur de Marie Bonne Lame. E pandan sa 74 an, Mère Josephine in fer lekol, pas dan diferan parwas e menm al aletranze. Sete an 2010, i ti ganny nouvel ki i malad. In July 2010, Sister Josephine was taken to Mauritius, accompanied by Sister Alice, where it was discovered that she was suffering from Alzheimer's. She was then transferred to Saint Joseph Community Infirmary. At the beginning, she used to help with house chores to keep herself active, but sometimes she was incapable. Sister Josephine departed for the Father's house on Friday the 12th at the age of 93 years. She breathed her last peacefully in the company of her sisters and carer while we prayed at her bedside. This year, she would have celebrated 75 years in the religious life. May the soul of Sister Josephine rest in eternal peace. Adieu, sister. Adieu, sœur. Adieu, tante, cousine. Minister Lagrikiltir, Sanzman Klima e Lanvironnman pe enform manm piblik ki sa progranm sterilizasyon ki ti pou fer ICCS demen, Vandredi le 19 Zanvye, e apredmen, Sanmdi le 20, pou aprezan fer dan stad Lanmizik Rivière Anglaise. I pe demann manm piblik pou anmenn zot lisyen e sat dapre ler lapwentman ki zot in gannyen avek zofisye ki responsab byennet zannimo. Nou konmans avek spor nasyonal. Dan foutbol, lekip Au Cap i kalifye prosen round dan konpetisyon knockout SSF Cup. Dan match ki ti zwe yer lo Stad Linite, lekip Au Cap ki dan League Championship ti fer viktwar 6 lo 3 lo lekip League One Baie Lazare. Lekip Au Cap ti'n desann pour vin rod en kalifikasyon dan prosen round lakoup SSF. Zot ti anfas kont lekip Baie Lazare ki zwe dan League 1. E byen boner dan 6yenm minit, Au Cap ti montre en pe zot lentansyon lo sa shot tape par Jude Barra. Me sa ti lwen target. 4 minit pli tar, lekip Baie Lazare i manke pour kapitaliz lo en fot defansiv pour ouver skor. Dan 16yenm minit, lekip Au Cap i ouver skor lo sa zoli gol skor par Darien Noirot e pran en lavans dan sa match. Lekip Baie Lazare pa ti tarde pour reponn, selman 2 minit pli tar, ler zot skor en gol egalizasyon dan sa match, ler ki Ramio Meme i bat latrap offside lekip Au Cap pour skor e met match egal 1 partou. Lekip Baie Lazare i pouse menm dan sa match e pran en lavans dan 27yenm minit lo sa free kick, apre ki lekip Au Cap pa ti kapab tir danze devan gol lo sant Randolph Aglae, Tevin Gontier i konekte e fer skor vin 2 lo 1 pour lekip Baie Lazare. 6 minit pli tar, refri Rio Dubillon ti soufle en fot dan kare penalti pour lekip Baie Lazare e donn lekip Au Cap en penalti. Elias Larry ti fasilman bat golkiper Alvin Nisset e met keksoz egal 2 partou. Dan 40yenm minit, lekip Au Cap i mank en sans kler pour repran lavans ler ki kiper Nisset pa reisi ranmas en shot long porte e boul i tonm dan lipye Dylan Baudin, me li tousel devan en gol vid, i rat konpletman. 3 minit dan letan adisyonnel sa premye lanmwatye, lekip Au Cap i pran lavans lo gol Tyron Thomas, ki fer skor premye lanmwatye termin 3 lo 2. 2 minit dan sa dezyenm lanmwatye, lekip Au Cap i agrandi zot lekar ler ki Elias Larry i aranze pour Gianni Norris e son shot ti bat kiper Nisset ankor enn fwa, kot la skor ti'n ariv 4 lo 2 pour lekip Au Cap. Lekip Baie Lazare ti kontinyelman pouse dan sa match e 11 minit pli tar, vedir dan 58yenm minit, refri ti sinyal en fot dan kare penalti pour lekip Baie Lazare. Darrell Nolin i fer konte pour fer skor vin 3 lo 4 pour redwir lekar. Toulede lekip ti kontinyelman bataye dan sa match e dan 89yenm minit, ler ki defans Baie Lazare i manke pour tir danze devan gol, Gervais Cupidon i kapitaliz lo la e fer skor vin 5 lo 3. E lo dernyen aksyon sa match, lo corner Anderson Kilendo, Harrick Desaubin i skor pour fer skor final apre 90 minit zwe fini 6 lo 3 pour lekip Au Cap ki bouz dan prosen round Lakoup SFF. Performans i pa ti mal, espesyalman premye half. Nou war kout marmay zot in zwe menm. E ler ou krwar nou menm nou en tim dezyenm divizyon, vi ki nou fek ouver. So, E la prosennman la, ki ou prosen letap la pour avek lekip Baie Lazare? Nou prosen letap, nou pe focus plis lo nou lig. Sa match ti en bonus pour nou, anyway. Si nou ti pase, ti pou en lot bonus, espesyalman nou annan en lot match ki pe vini Mardi. So, mon ekspekte ki sa match ki nou'n fer ozordi, i ava ed nou pour sa match ki nou pe al zwe Mardi kont Glacis. Ler ou fek konmans en sezon, nou konnen nou ti'n dorman Desanm, napa foutbol, i normal, Nwel ek Lannen. Marmay i en pe rouye, be selman anyway, lesansyel zot nou pou ganny en win. Bon, dan knockout, knockout i difisil, tou tim i for, tou tim i anvi al pli devan, akoz lakoup knockout sa, ou bouz devan. Be anyway, i pa mal, nou'n ganny sis gol, i pa move. OK, prezan ki prosen letap la avek lekip Au Cap? E nou kontinyen travay pour nou tackle nou lig, anmenmtan i pandan sa knockout ankor, nou a met nou pare e ki nou tonbe, nou a gete, nou a tackle li parey nou'n tackle sa enn. E sa reportaz i anmenn nou a lafen nou bilten pour tanto, me avan kite, mon oule fer en koreksyon. Sa leser ki ti pe koze dan reportaz servis fineray Ser Josephine pli boner, i siperyer kongregasyon Sen Joseph de Cluny, Ser Anne Faure. Nou demann leskiz pour sa. Mersi pour swiv bilten e bonswar.